«Огыр-бугыр» программаын тӥ тодматскоды. Леонардо да Винчиен быдэстэм ужъёс «Живая механика» адӟытонын. Тодматскон сэрегамы Дмитрий Глебов. Селфи-мания. Мар со сыӵе, тодомы. Ми кутскиськом. Огыр-бугыр. Одӥг рычаг быдэс арбериез улӟытэ. Леонардо да Винчилэн «Улэп механикаез» нимо адӟытонын таӵе амалэн ужась арбериос ог 30 пала люкамын. Ваньзэ вашкала тодосчиослэн чертёжъёсызъя кылдытӥзы. Лэсьтӥзы соосты Санкт-Петербургысь пуэн вырись кибашлыос. За 2 месяца буквально они смогли воспроизвести всё это из дерева, из натуральных материалов, хлопка, льна, металла. Здесь потрясающий запах на выставке. Заходишь, вы, ну, наверное, сами ощутили, что пахнет натуральным деревом, хлопком. Котькуд конструкцилэсь туссэ Леонардо да Винчи инкуазьысь басьтэ вылэм. Озьы кылдӥзы нырысетӥ парашют, вертолёт но тани таӵе бурдъёс. Возрождение вакытэ ужам итальян художниклэн, крезьгурчилэн, тодосчилэн но инженерлэн Джоконда суредэз котырын сяна, мукетъёсыз ужъёсыз бордын но трос валантэмъёс биниськемын. Ӵапак соос туннэ нуналозь трос адямиосты гочато. Говорят, что Леонардо был левшой, и многие свои разработки он скрывал, ну, чтобы противники не смогли, да, воспользоваться его трудами, и он писал не слева направо, как мы пишем, а справа налево. Это и также не сверху вниз, а снизу вверх. Вот. И специально Леонардо делал ошибки в своих чертежах, в своих писаниях, чтобы так просто нельзя было воспользоваться его трудами. Леонардо да Винчилэсь юри янгыш лэсьтылэмзэ кибашлыос рос-прос шӧдӥзы таизлэсь экспонатлэсь ветлон механизмзэ кылдытыкузы. На выставке представлен такой экспонат, танк, и к нему есть редуктор. Так вот, специально Леонардо в своих чертежах допустил ошибку, чтобы его трудами не могли воспользоваться. И когда ребята, организаторы, собирали этот редуктор, то получилось так, что он не едет просто-напросто, и колёса вот крутятся вот в центр. Вот. И наши ребята смекнули и собрали по-своему. И тогда танк-редуктор поехал. Вот. Таким образом, они поняли, что Леонардо действительно допускал ошибки в кодексах. Таӵе танк нырысетӥ дунневыл оже пыриськиз. Вылӥяз чаклась муртлэн интыез, улӥяз 30 пала пушкаос. Кужым, вашкала аръёсты лыдэ басьтыса, пусйымон ик. Эшшо одӥгез ӵапак Леонардо да Винчи танклэсь липетсэ кырыж лэсьтыны дэмлам. Но инженерлэн таиз ӵектонэз берло вакытэ гинэ улонэ пыӵаз ай. Питерын таӵегес адӟем вал ни, но отын пичиесь вал соос, ваньмыз миниатюрный, сувенирчикъёс кадь ик можно вал басьтыны, а татын соос ваньмыз сыӵе бадӟымесь, умой, соос йӧтылыны но яра. Нош таиз синйысэз бинялтон арбери. Ӵапак со туала вырӥськон машинаосты кылдытыны инъет сётӥз. Таӵе экспонатъёсын тодматскыны пиослэн сяна нылъёслэн но мылкыдзы лыктэ. Палэнэ уг кылё тужгес пичиосыз но. Никита Новиковлы кельшем иськемъёсты мертаны кутӥськись арбери. Машина иськемлы быдэ пичи питранъёсты таӵе пасе уськытэ. Для нас это немножечко дико, но ведь если бы не изобретение да Винчи, мы бы не видели наших современных гаджетов, тех же телефонов, тех же машин, шарикоподшипники уже давно ушли в прошлое, да, но у нас уже есть машины. Кин тодэ, оло, вань та арбериосты ас вакытаз кагаз вылысь улӟытыны луысалыз ке, автомобильёс, гидроусилительёс но ву вылын уясь пыжъёс кылдытэмын луысалзы ини 15-тӥ дауре ик. Ӵукна. 8 час 30 минут. Одӥгез караул интызэ сётэ мукетызлы. Та егит пияш кыкетӥ карауллэн начальникез. Али со эскере тылпу кысон тӥрлыкез. Ваньмыз ужа, ваньмыз интыяз, номыр тӥяськемын ӧвӧл-а. Ӵоген со но эшшо вить эшъёсыз понна кутскоз 24 часъем смена. Туж интересно шуод-а, мар-а профессия. Малы ке шуоно, котькуд пожар со аспӧртэмлыко луэ. Куд-ог дыръя тон, может, квартираез кысӥськод, нош куд-ог дыръя, может, пу корка ӝуа яке машина. Дмитрий Глебов, тылпулэсь утиськонъя инженер, вордӥськиз Пичи Пурга ёросысь Арлан гуртын. 24 арес, ужа Ижкарысь тылпу кысонъя одӥг номеро частьын, кышнояськымтэ. Котькуд пожарныйлэн вань аслаз ужез, кудӥз со быгатэ. Соин ик ми кузьылим уж пӧлын кадь ик ужаськом, ваньмы ӵош лэсьтӥськом но, и милям ужмы туж умой пӧрме. Огез карауллэсь мукет карауллы сменаез сётон уж азьланьтӥське. Тылпу кысон тӥрлык эскеремын, частьлэн кивалтӥсезлы докладъёс сётэмын. Здравствуйте, товарищи! Здравия желаем, товарищ полковник! Школаысен ик Дима улӥз малпанэн, азьпал сюрессэ герӟалоз тылпу кысон удысэн. Озьы ик пӧрмиз, школазэ йылпумъяса шонтӥз Москвае Россиысь МЧС-лэн тылпуэн нюръяськонъя кун службаезлэн академияз. Вить ар отын тодон-валан люказ. Кышкыт, конечно же, вал, но мар кышканэз. Ачим лэсьтӥ, аслым кулэ вал ук со. Кытчы ке но азьланяз тоже дышетскыны мыныны кулэ, ужаны кулэ. Озьы асме киям кутӥ но мынӥ дышетскыны, пыри, дышетски. Шуг-секытъёс вал но, мон сое быдэстӥ, быдтӥ ваньзэ, дышетски. Дышетски умой, куиньёстэк, ньыльлы, витьлы гинэ. Дима Ижкарысь тылпу кысонъя одӥг номеро частьын кыкетӥ арзэ тырше. Ужез капчи ӧвӧл. Соин татын огкылысь тыршем валтӥсез. Куд-ог дыръя ми тодӥськом ини, мар ӝуа, пу корка яке машина. Соин ик мыныкум уже мон шуисько ни: Серёга, тон тае кариськод, Паша, тон тае кариськод, сое лэсьтыны вунэтӥське, сое карыны вунэтӥське. Пожаре вуэм бере уже мон шуисько ни: адӟисько, мар ӝуа, кызьы мар карыны кулэ, кытӥгес лыктыны, тылпуэз кысыны, кытӥгес, кызьыгес ствол подать карыны. Кин малпа, тылпу ӧвӧлтэм дыръя караулысь тылпу кысӥсьёс шутэтскыса уло шуыса, со юн янгыша. Уж татын ог секундлы но уг дугды. Дышетӥське теория, сётъясько нормативъёс, луылэ таӵеез но. Снова пожар, как сатана, вихрем ворвётся. Чья-то беда болью твоей крик отзовётся. Может быть, там кто-то зовёт в дыме угарном. Ты поспеши, ты помоги, ты же пожарный. Татын уже бумага вылын уг адӟиськы ни, ачид ортчиськод, ачид ужаськод и валаське уже мынэсьтыд, кызьы ужамысьтыд, адӟиське, кызьы ӵалякгес пожар кысӥське-а, уг кысӥське-а, кытын ке тон ӵаляк лэсьтыны быгатӥд, кытын тон умой ужад, кытын нош тынад аламагес пӧрмиз. Смена бере карауллы кык нунал шутэтскон дыр сётӥське. Дима, кылсярысь, таӵе вакытэ но огшоры гуртаз пукыны уг шеды. Гужем велосипедэн ворттылэ, яке бызьылыны пота, нош толалтэ куас солэн матысь эшез. Жадем мугор чылкыт омырен ӟеч шутэтске уго. Куасэн ветлӥсько огшоры, татчы тани кӧня пол потасько, асьтэос адӟиськоды, куас шулдыр, куас сётэ куасэн бызьылыны, туж умой. Со тазалыклы но умой, аслыд но умой, шулдыр но бызьылыны куасэн. Кутскем ужзэ Дима одно ик азинтыны малпа. Али со лейтенант. Но кин тодэ, генералозь но, оло, будоз. Мар-о бен, милям верам кылъёсмы мед зэмалозы. Нош Дималы капчи но сюрес учыръёстэк сменаос сӥзёмы. Селфи яке ас туспуктэм. Туала вакытэ одӥгез яратымонэз но кельшымонэз уж егитъёс понна но, арлыдоослы но. Мар со, выль дауре пыӵам мода яке висён? Юанлы валэктон утчалом удмурт инстаграмеръёс пӧлын. Тодмо удмурт кырӟась Алина Антонова нырысетӥ ас туспуктэмзэ, селфизэ, кык ар талэсь азьло лэсьтӥз. Али удмурт инстаграмеръёс пӧлын нылмуртлэн ас туспуктэмъёсыз тужгес но трос лайкъёс бичало. Со внимание кыӵе ке. Озьы ик кызьы Контактын адямиослы лайкъёс пуктыло, комментариос келяло, озьы ик Инстаграмын но. Мон уг вера, что мон уг возьмаськы, мон, да, мон тоже возьмасько, куке адямиос лайкъёс пуктозы, куке мар ке гожтозы, мыным со туж тунсыко йӧтэ. Тазьы эскеремъя, зэмзэ но мыным тросгес кадь лайкъёс пуктыло, но со мон уг шуиськы, мынам туж тунсыко туспуктэмъёсы шуыса, огшоры трос подписчикъёсы луэмен. Вот, значит, смотри, мы обязательно сначала убираем фотографию. И яркости немножко. Побольше. Контраст пусть будет потемнее. Яркыт улонзэ Инстаграм котыр ласянь шарая. Таӵе амалэн эшъёсыным герӟет возисько, быдэстэм ужъёсме калык пӧлы вӧлмытӥсько, шуэ нылаш. Котькуд туспуктэм улэ одно ик нимысьтыз малпанъёссэ гожтыса кельтэ. Ӵапак соослы луыса, бамез тунсыко луэ. Адямиос али же шер тазьы ог-огенызы верасько, ведь ваньзы ӵемысь социальной сетьёсын верасько, и соин мон тани куд-ог дыръя аслэсьтым мылкыдъёсме, малпанъёсме гожъясько со яке мукет учыр сярысь. И адямиос со пыр тодыны кутско, мар мон та сярысь малпасько, мар мон со сярысь малпасько, и соин. Таиз нош мукетыз ваньмызлы тодмо удмурт инстаграммер Александр Бикузин. Бамез тужгес но трос туспуктэмъёсыныз висъяське. Туннэлы соос 2000-лэсь ятыр люкаськемын. Мода но, висён но ӧвӧл, шуэ. Инстаграм меӵак уженыз герӟаськемын. Уж дорын ас туспуктэмъёссэ лэсьтыса, Александр «Мынам Удмуртие» телерадиокомпанилэсь улонзэ шарая. Туала амалэн вӧлмытэ иворъёсты. Утчасько удмуртъёс пӧлысь сыӵе аудитория, кин пуке интернетын, и соослы вуттыны тыршисько «Мынам Удмуртие» телеканаллэсь ужзэ, телерадиопрограммаосты. И пиар нимаське со озьы. Со кулэ, со шӧдскымон, со адӟиське, и азьланяз котькуд компания, тон ке, тем более телерадиокомпания, со луыны кулэ тынад интернетэд, котькуд мерлыко сайтъёсын луыны кулэ аслад нимысьтыз группаосыд. Мед тодозы тон сярысь, малы ке шуоно тросэз али нимысьтыз уг пырало, уг утчало сайтъёсты, а ӵапак Одноклассники пыр, ВКонтакте пыр, Фейсбук пыр тодо, адӟо, мар милям компания лэсьтэ. Одӥгъёсыз понна вотэс улонлэн куронъёсыз ке, куд-огез понна зэмзэ но шугъяськытӥсь югдур. Тунсыко селфи лэсьтон понна егитъёс улонзэс чакламысь дугдо. Тубо ӝужыт коркаос, синпелетъёс, монументъёс вылэ. Пыро сьӧсь пӧйшуръёс доры. Югдур зэмзэ но сюлмаськытэ. Тросэз психологъёс селфи-зависимость висёнэз висъяны кутскизы ини. Улонлэн сыӵе югдурыз, что адямилэн ассэ возьматэмез потэ, что мон сыӵе быгатӥсько, мон номырлэсь уг кышкаськы. Может быть, вот мон верай, аслэсьтыз астэ дунъян, видимо, со порма, озьы со аслэсьтыз астэ дунъянзэ ӝутыны выре, что мон номырлэсь уг кышкаське, учкелэ адямиос. Ачим сярысь мон озьы возьмато. Со кышкыт зэмзэ. Удмуртиын селфилы луыса кышкемыт шурес учыръёс пусъемын ӧвӧл, но селфи пуктылыны яратӥсь егитъёс сюро ик. Туж кельше, тунсыко со, ну, прикольно, кызьы туэ молодёжь шуысал, мон малпасько. Со мон понна со память, кудӥз кыле туспуктэме. Когда фотографируешь все селфи, то понимаешь, что сзади тебя какая-нибудь такая красота, и ты выражаешь как-то свои эмоции с хэштегом каким-нибудь. Мон против. Тани ВКонтакте но весь селфи тыро, мыным уг кельшы. Кӧня адямиос, сомында ик малпанъёс. Но туала улонлэсь кыльыны уг яра, пусйимы ми. Но эсэпез сярысь вунэтоно ӧвӧл. Тунсыко нуналэз тодэ ваёнъёсы кельтон понна милям но съёмочной группамы нимысьтыз селфи лэсьтӥз. Дунъялэ!